Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ni Delia ti limabas, saan ka di Roland Lakay? Wen, ni Delia agpaisaw. Apay ka di. Sa di naman ang tipapananday ta babae. Ay nawaw. Anya ko matibibi ang muking guwana niya. Imbati naman ang dagiti anak na di tabalayda. Adamo ni tatang nagbantay bakit? Kita agkaywaran tuman ang dagiti anak day ta Adelia di ta kalsada inton madamdama. Ay nawaw. Adu ti anak na, ngam di na mga rod maasikaso. Kasla di na pa'y masango nga ilabaan. Man ano ka kuma bakit? Saan mon aparikot day ta Sa di numanan tinapanan ni Nanang yo, Gemma. Nakita ka rin mo ritay kat. Napan nakitang dan, Auntie Gladys. Jay. Ay, di ta kabangibang abarangay, Auntie. Apay ka di? Ay, nawaw. Di na kayon samot tan maasikaso. Busy nga min iti trabaho na, Auntie. Uray busy. Asikaswanda kayo kumalat-tamot. Ading ko. Kita man takawus mo na'y. Kasla saan pa'y analablabaan. Mantsala ang dayta, Auntie. Ay ibagam ka ni Nanang mo. Gumatang ngamin iti baro akawus yaw. Trabaho at trabaho nga magkastamot tibado yaw. Daan mat. Ay nawaw. Di naktagidaksan Ta-concern naklaang kada kayaw. Iso akastoy ti panagsasaaw. Ayan ti itlog ang ginatang mo. Di maawaw. Naibos ka nun ti itlog, Lolo? Ay nawaw. Ang napayin ti sidaan tayo kada ading mo ay. Anusan tayo man ang tinatang, Lolo? Adapay matay na tangay nyawid ni Nanang. Ay pasensya kayo na po. Di marami ng kabalang tagtrabaho. Itlog lang. Di uman na yan ti kwarta. Okay laang, Lolo. Maawatan kayo mat. Sa maysa, nairuam kamin kaniading ko itirigat. Uray kas jay ti panagsasaw ni Auntie Gladys kada tayo. At di mo rin tinaki sa naisawang day taagladas abaw? Daan kun mancha-mancha kano ti kawas ko, Lolo. Ibagak kano kanina nang tagumatang iti baro. Di mo kumatagidaksan ti kas jay nga ibagbagana ta concern laang kano, Lolo. Concern? Ti bagana kineng. Simro man na ti kinasismo sa akin kinaman nakibiyang na. Di na naruseng. Ay nawaw, di anya man ang Gladys. Limabas ni Gemma nga anak ni Delia iti paraangan mitay. Kat? Ay na, daan kun nakamanmancha ti kawis na nana. Anya kumangay ti parikot iti dayta. Ay, dayta nga rod nana. Awan man lati ko naman ni Mari Delia nga igatangan na iti baro akawis dagiti anak na. Uray daan, kanamantsaan, basta mailablaba. Maawatan tayo, ta single mother matpiman ni Delia, kun busy makitang tangdan. Ay, inal daw makipurpur diya. Iso adina maasikaso dagiti dongrit nga anak na nana. Ay nawaw,
Nawan tinasayat nga ibagam agtal na kalaktan man. Concern na klaang mo't kadagiti ubing na narusing. Concern? Wano, chismo sa laang. Ni na narusing mo't. Siyempre, concern. Narabiyang ka man ang nagaway dili anak ko. Inlipas mi ngamin ti araraming din mi tatang, iso nag-overtime kami. Aya, kasta. Awatan nyo na ito natang tatang. Dinawat ko day tay tinakitang danan mi. Tapno saan nga isuka pa'y amagat-gatang. Sang kangarudan ang makipurdiyan tunbigat? Adda ati pakitang danak asabali inton bigat tatang, apay ka di. Nagaduntumad ti madmadlaw dagiti karuba anak ko. Anya mananday tatang. Binagang ka nun ni Gladys ni di mga anak mo. Adaan kan naman tamantaan ti bado na. Tadi mo ka no maas-asikaso. Concern ka no kadagiti anak mo. Concern? Well, Di man agpakalaing dayjay a tao. Nalakalaang para kan kuana ti agsao iti kasta. Awan ti amuna. Anya nga ti amuna. No maipapan ka dagiti sakripisyok para ka dagiti anak ko, tatang. Concern. sa bagay anak ko. Sa di naman ang ti papanam, Delia. Ay nako. Iti kinaado ti mabalin ang masabat ko. Ni pa'y laang mo't Gladys Amarites. Anya ti kunam, Delia. Anya kumapay ngay. Mapanak makitang danatap no maitad ko dagiti masapsapol ti anak ko. Di ka matatao di tabalayaw. Talaga saan? Tabi si ak ang makitang tangdan. Amo mo ti single mother. Agsaludsod ka pa'y lang. Si kamot, Delia. Sensitibo ka launay, mat. Wana, talaga sensitibo ak. Saan akas iti daduma dita? Kunamlan asino no agsasao. Kaslaam muna amin ti sakripisyok para karag iti anak ko. Ay nawaw, paspasagidan na ka de. Apay, napasagidan ka kadi, Gladys? Saan ang matatao day ta Adelia di tabalay da? Wana, takasapulang mo piman nagtrabaho. Iso adi na maasikaso dagiti anak na takasta. Trabaho at trabaho. Ngam di namat may gatangan iti baro akawas dagiti anak na. Di ka man nagpakalain si Gladys. Anya kung mataam mo may papan ka dagiti sakripisyo ni Maring Delia. Concern naklaang kunakmanan Roland Lakay. Concern ka? Wano chismosa ka lang. Agpada kayo kanina na Rosing. Nalakakin ka tagsaw iti kasta. Tadi mo ammo ti pagdaldalanan ni Delia. Anya kung mataam mo kat saan ka mo't a single mother? Sa maisa, awam mo't ti anak ta. Grabe ka mo't Lakay. Kasta ka diti concern? Kanayon mo nga ibaga a concern ka. Ngam awam mo't ti aramidam tapno makatulong ka. Netalaang mo saom ti ado. Alaman? Concern ka di pa iti kasta, Gladys. Nakal daw kayo ka din, Gemma. Ay, nalpasan Auntie Gladys. Anya nga iti sindayaw. Tinatang ang inyawid ni nanang Auntie. Ay nawaw. Natang samat akana yun ti sidayaw. Ang nasustansya mat Auntie. Ibagam ka ni nanang mo ata gumatang mat iti karnay. Naskan ka no nga agtipid kami, Auntie. Iso nga anusan mi tinatang. Mayat matlaang dayjay iti salon at kunadananang ka ni Lolo. Agtipid. Apay pailaang garod nga agtrabaho ngay no agtiptipid kayaw. Nalabos ti kasta pa nagtipid na, Gemma. Uray maminsan, di na kay pagsida ni nanang yu iti naima sa masida. Anya ti kunam, Gemma apok. Awan ka diti daduma amasida, Lolo. Adapay mo tinatangan nyawid ni nanang mo. Awan ti karni, Lolo. Ay nawaw,
Itamang pa yung agbiro kay ti karne apaw. Makasidsidak iti karni, lolo. Malabay am. Gumata ako ti karne. Nga inayon tayo itinatag. Inton madamdama. Agpay su, lolo? Wow, napaw. Yehey! Makasida kami ka ni ading ko iti naimas amasida. Nagbanglot ilot-loto ni Tata Tabio si Dada, bakit? Ay, nasaya at ano gimatang damot iti naimas amasida. Puunay mo nga nateng akanayon ti paspasida ni Delia iti pamilya na. Kasla kalding da ano kastalaang lakay. Anya? Iso anak ko nakpiman ka ni Gemma nga anak na nga agpagatang mo't iti naimas amasida. Kas kuma iti karne. No saan da gumahatang iti karne si Danda? Saan mo naparikod da ita? Kaasi dagiti ubeng lakay. Natengla ka na yon. Kasla di da mo makaramraman iti karne. Konsernak laang kadakwada. Ata narigat ti biyag da, bakit? Nang runa pa kat may sama ni Maridel yang agtrab-trabaho. No talaga kunsan ka. Mangtid kay ti karne. Tapno adda ti maramananda. Saan kat aday ta saom tinakag-ado. Amom na naruseng. Ay na, pangaasim Gladys. No chismis man ang tinyag mo, di mulatan ni baga. Ay nawaw, saan a chismis da ito'y nana? Iraman nakpay, iti kinachismosan mo. Ay, amom ka din nana. Puro nateng tisidsidaan da Delia. Idi nakasaritak manan ti anak na ditadalan idi na minsan nga aldaw. Sa dalagi matang iti karne, idi inbagakon. Anya ay ati parikot mo si Gladys. No anyaman ti klase ti panang padakkel gar aramida ni Delia kadagiti anak na. Awan bibiyang mo. Kunser naklaeng nana. Maasyanak iti kasasaad dagiti ubeng. No pudno lang nga asi ti marikriknam. Tulungam ani Delia. Saan aday ta saom ti ado? Kasaritam tumanday jay Gladys, Delia. Apay ka din na narusing? Bakibiyangan namat dagiti aramidam. Anya? Idi na minsan, imay na imbaga asaan mo kano ang maasikaso dagiti anak mo. Idi manan na minsan, imay manan. Ti istorya na kanyak, kat puro kano anatang ti ipaspasidam kadagiti anak mo. Ninayunan naman ang tibasol na kanyak nana. Di mo't maumuma day jay Gladys. Saan kumot abaybay ang dagiti anak ko oray kaskasano? Concern ka na, amjak amu Ti ibaga nakit di, chismo sa laang nana. Concern nga ibagbaga na dayjay a tao. Adda ayamot ti concern akasta ti aramiden na, nana. Amom si Gladys, talaga manakibiyang kanya. Ay nawaw, anya man ang tibasol ko. Iti anya ama kagapo, amapan mo istoryaan ka dagiti kabaranggayan tayo, asaan ko nga asikaswan dagiti anak ko, ha? Apuro anatang ti ipaspasidak kadakwada. Kapudno mo, Delia. Saan ka day? Adi ka matatao di tabalayaw? Di mo masango ti aglaba iti kawas dagiti anak mo. Agraman agluto iti naimas asidaan da. Awan karbangam amang ibaga iti kasta kanya ka. Gapot awan ti ammom. Di mo ammo ti sakripisyo nga aramidak maawatam. Sakripisyo? Sa bagay, anya kumati ammom iti sakripisyo nga ibagbaga. Kat saan kamot a single mom, awan mo ti anak mo. Concern naklaang kadagiti anak mo. Awanan ti daduma makagapaw. Anda ayaman ti concern akasta ti ugalyan na. Nupod no a concern ka, mabalin mo mo't nga ibaga iti personal kanyak. Saan aya? Saan aday ta sa bali at tao ti mapano pang ibagbagaan? Maminsan pa nga damangag ko makitam at talaga duraban ka. Anya nga rodan ni Gladys, bakit? Nakaungatan ni Maridelia ka nga. Siya, pa iti personalin na. Pudlo mo timbaga na piman. Awan ta mo iti sakripisyo nga raramidan na.
Tunay ta amin, saan ka single mother? Awan mo't lang ti anak mo. Iso di mo napadasan ti pagdaldalanan na ita. Dayta tirigat kada kayo. San yu amawatan ti kunak akonsern naklaeng kadagiti ubeng. Kasta nga rod ti pamayam, tapno maipakita ma-concern ka kadakwada. No talaga a-concern ka niya, tumulong ka. San aday ta saon ti ado? Nakababay na kanain mong ibaga concern ka ngam saan damot amarik na. Alawanan, kamalikmanan. No kunam adaan akawas dagiti anak ni Delia. Ikam ita. No kunam asaan anaimas ti sigsidaan da. Agpadigo ka bakit? Tapno makaramanda mo. Kasta ti makuna a concern. Gladys, bakit? Napudo mo ti ulom Delia anak kaw. Asino ti saan apumudo ti ulo na, iti kasta nga ipakpakita dayjay a Gladys, tatang? Nagsarita kayo ka din anak kaw. Wan, tatang. Kati ko na, concern ka no kadagiti anak ko. Iso ka na yun ti ibagana. Kunsang? Kasya yaman ti kunsang. Kastamot lang ti kunak, tatang. Sang ka ibagana a concern? Ngamjak mo't makita no ay naabanda. Sa una lang talaga mga dote anak mo anak ko. Naku nampay, tatang. Naimbaglaan nga nata nakapagtapalak itay. No saan? Ang mga nunadanog ko tingiwat na dayjay a babae, tatang. Kinusilapan na kamot ni Delia, Gladys. Wina, tanasakit tinakam na dayta kanyak na naroseng. Uray asino mo't makaungat no kasjay ti mapan mo ibagbaga. Apay nga ibagam abaybay, na dagiti anak na, kat makitang tangdan mo't piman. Kasanungay ti daddo maa responsibilidad na naroseng. Saan mo aparikot dayta? Tinapatag, kat nasaya at ti kasasaad dagiti ubeng, saan da mabisbisinan. Iti kasjay a makitkitak, jak malapdan ti maasyan nana. Kat, no pudno a concern ka, tumulong ka, Gladys. Di mo dadaulan ti reputasyon ni Delia kas ina kadagiti anak na. Amumot a single mom jay tao. At dapay ni tatang na asup-suportaran na. Kat normal laeng dagiti pagkurangan na kas ina. Tinapatag kat saan na abaybay ang dagiti anak na. Kan, ar-aramido na amin akabailan na. Dahit ako mamot ati kitaam. Nagaduay bagam nana. Ay nawaw, sapay la kumata na awatam ti inbagak, Gladys. Ada kadipay nabati nga spaghetti, Roland lakay. Adabay mo Gladys bakit? Mang tudak mga rod iti karuba. Asino mo't akaruba? Itad ko kan ni Gemma lakay. Nakitak nga imbaon ni nanang nagimatang itay. Urayak ti panagsublina. Wow, itaman pa'y bakit? Wala. Tapno maramanan mat dagiti ubing ti kunada nga spaghetti. Wen ano kayat da? Kaya't dalakit di lakay. Masiguradok dayta. Nangalaam di spaghetti nga inyawid mo, Gemma, anak ko. Intad ni Auntie Gladys, nanang. Ay, nawaw. Itaman pa'y panunot na timangtad. Tapno adda kanuramanan mi ka ni ading ko, nanang. Ialis mo nga rodan day nga spaghetti ta isublik ti balunan kin ni Kumari Gladys. Narigat mat numapukaw, awan ti ibayad tayo. Wait, nanang. Mabit lang nga rod ta ialis ko. Isubli kung dahi ti balunam, Gladys. Ay, agyamanak Delia. Agyamanak itintad mo iti anak ko Ay, awan anyaman na Delia. Gusto kayo. No talaga concern tayo iti pada tayo at tao, tumulong tayo. Saan kat nga adu asao. Agyamanak ken kamari Tauray no dakasak ken ka idi kat nasaya at latta ti panakisaritam ita. Nasaktanak ngaman niya ngay nga rod. Nagbidot ka, Gladys.
Ay na, maragsakan naklauna iti kastaan ng ngagkudilya. Maragsakan tamaawatan na. Basta saan mo nga ulitan? Ta saan anasayat nga ibagbagam a concern ka iti may sa atao, ngam sabali mo ti ipakpakita mare. Ad-adda ang masaktan lang tinakam mi. Di mi ammo no concern ka nga tawon no? Chismosa ka laang. Wen mare, amok itan. No concern ka, tumulong ka. Kan ibagam iti personal. Sana na jay mapan mo istoryaan iti sabali a tao. Ay nawaw! Liklikam ti makibiyang iti kaarubam. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.